Proyek pembangunan ornamen katupat raksasa nang berada di kawasan Kampung Ketupat, Jalan Sungai Baru, Kelurahan Sungai Baru, Banjarmasin Tengah, terlihat pengerjaannya masih dalam proses penyelesaian. Proyek pengerjaan ornamen Kampung Ketupat terkesan lamban akibat ada insiden ambruknya bangunan sebelumnya wayah hujan labat disertai angin. Proyek pembangunan ornamen ketupat raksasa nang berada di kawasan Kampung Ketupat, Jalan Sungai Baru, Kelurahan Sungai Baru, Banjarmasin Tengah, terlihat pengerjaannya masih dalam proses penyelesaian. Sejumlah pekerja terlihat sibuk menyelesaikan sisi-sisi ornamen wan membersihkan sisa-sisa pengerjaan. Sekretaris Daerah Banjarmasin Ichsan Budiman, wayah ditakuni Prima TV baisukan Jumat, 16 Juni 2023, menyatakan, proyek pengerjaan ornamen Kampung Ketupat terkesan lamban akibat insiden ambruknya bangunan sebelumnya wayah hujan labat disertai angin. Menurut Ichsan Budiman, kawasan nang dibangun dengan arsitektur nang sangat unik wan indah ini nantinya akan menjadi daya tarik bagi wisatawan wan akan menjadi salah satu destinasi wisata andalan di Banjarmasin. Karena wisatawan nang datang kada hanya melalui jalur darat, tapi bisa pula melalui sungai. Untuk meramaikan kawasan Kampung Ketupat ini, maka dilibatkan bubuhan UMKM gasan memperjualbelikan dagangannya. Mungkin apa yang diinginkan oleh Pak sendiri, Pak, dengan adanya Kampung Ketupat? Ya, jadi Kampung Ketupat ini kan ini sudah dikerjasamakan dengan pihak pengelola dari pihak swasta di sana. Nah, kemudian kami dari pemerintah mengharapkan dengan, apa namanya, sudah bisa dilaksanakannya usaha di sana, Kampung Ketupat di sana, juga menambah destinasi, salah satu destinasi wisata di Kota Banjarmasin yang bisa dinikmati oleh masyarakat Banjarmasin. Kemudian juga ini menambah pemandangan lain, ya, pemandangan lain. Kita sering melihat lewat seberang itu, itu sangat menarik, menarik dengan beberapa bangunan-bangunan yang artistik yang, apa, dibangun oleh mereka. Dan itu jadi sebuah pemandangan lain di Kota Banjarmasin. Dan ini diharapkan bisa dinikmati oleh masyarakat Kota Banjarmasin. Revitalisasi di atas lahan tidur di kawasan Jalan Sungai Baru, Banjarmasin Tengah ini sudah berlangsung sejak Agustus 2022 lalu. Lahan nang digarap seluas 7.000 meter persegi ini merupakan kerja sama antara pemerintah Kota Banjarmasin sebagai penyedia lahan wan pengerjaan proyeknya dilimpahkan kepada pihak ketiga, yaitu PT Juru Supervisi Indonesia selaku investor dengan anggaran sebesar 6 miliar rupiah.